Nai sarable de vleske kam o pastor Jimmy Prijarda e kangeri sas mande nai sarable de vleske ke kredam model ti janasame e datun charasam na numa pral numa mi frenori andodel e nai sarable de vleske ke mangesi ajes e graduimos avec swin somos te sain after minge vorbale de vleski ai te bishasca de la gisatu mensa ai te bulavaftu mensa so tu da mangodel poilo te penaftu minge amen sangatai are you ready hallelujah ya lo que es chichu avim bevaris ajes mai vorba tu ke a kamafte penaftu ke nai tu bud vreme pecadia puf a kamafte tolmachiftu ke vare son angla kodo sate prechov. Ane vorumale de vleski ando duito Peter, 2 Peter, capitolo 3, verso 8 penel kadia, ke gjes le de vleski si amenge sa regmia bersh. Aviano psalmo in javar de verso star, penelo gjes kai nachilo arachi, le de vleski si amenge sa regmia bersh. Vio David da pogor, a vio Peter da cado pogor. Numa cadel naivrama che neles chaso, cadel volo ani eternity. Leste naivrama che astarel, a leste naivrama che getol. Numa sozuma des cateo Peter o David de cicavel, sozuma des cateo svinto ducho de cicavel. Eg bari buci, de tonacanta shunen, ed es un solo del vile peoran che important si vile peata shunen. Rodlem me dedicav kana si yek jes le develes ka mengek mia bersh dando jes bishta shtar chasuri. So sia po le develes ke chaso a menge pamarot rayo. Kader rodlem ayraklem. Yek chaso le develes ke Andeleski lumia si amenge, stavarde sta yek bersh ai shov shon. Yek chaso le devleske, si amenge, stavarde sta shov bersh, stavarde sta yek bersh ai shov shon. Dai ando chaso si shovardesh minuti. Pena opososi Gregory yek minuto le devleske. Pa marisama. Ayraklem avri yek minuto le devleske si shov bersh auchto shon. Aiso si pastor yek sekundo kandek minuto si shovar de sekundi. Somareli yak ekshel ay de chupange jes. Trin shon ay dopash. Diga kanache baribuchi eg manush de gelotar pakadia puva sas ochtovar de shebershengo andel yakal de vleske traisarda für de duichasori. Charesh skurto ivramia. Ai de sana gestu boldo de shov bersh ochto shon existuis le de vleske yek minuto. Ame pinas Messi macana de 38 berge boldo, de 30 chauve berge serviv le devles, oice baribuci, le devles che ci ec chasonai. So me existu vandeles che yaka. Gianni sutarcado penaf, quando è fesa dui penel cadia, che a me anda maro bezer sa masmulean del yaka le devles che. Cine existu isas, a marivrama, a stardate marel le devles che, dan da kodo jes kadam amaroilo ka Jesus astada mari vraiment marel aite sana jes shove bershengo de shuduye bershengo ve bishta shtare bershengo trais de trin de star minuzi le devleske ala reche scurto si ci vrama de nazi disla aite na trais sartu kai kames. E vrama la scurto,
ai kad Avram alan del yakale devleske Gucci. Ando psalmo 30 verso de Shushov penel devla muri vramala ande chirevas. Amen. Ai de todan chivram le trajoski, kai san del yakale devleske scurto, andel vaste devleske, atunci san bachtali. Genes chivram la pres curto, de Rhodes, te mai trahis la lumière que va te trahis tu que, trouble de tergios. Que chivram la pres curto, andel yakale devleske, te zidis la, te shudes la, ando bezer, ando tugnarico, ando sistemo, cataro Babylon. Traisar, ceraieske, o Jesus, cadapesco traio andatute, a capucindatu, peskeratesa, avendastes glory, avendastes lubudimos, avendastes barimos. Amen. Tu san manush kangerako. Acamava geste daftu saduma, pai visiona le devleski. Pai visiona le devleski, le manuscenza peca di appruf. Sosig visiona cadel, io. Acamafte puriv la tuke. Sai ginavas, pralali, ando Genesis, capitolo bishta shtach. Genesis 24. Ai sai ginas anda verso de shtach. Verse 14. Pastor. Ei, ginav, giando verso bishta dui, ok? Genesis 24:14 to 22. May it be that when I say to a young woman, please let down your jar that I may have a drink, and she says, drink, and I will water your camels too, let her be the one you have chosen for your servant, Isaac. By this I will know that you have shown kindness to my master. Before he had finished praying, Rebekah came out with her jar on her shoulder. She was the daughter of Bethuel, son of Milcah, who was the wife of Abraham's brother Nahor. The woman was very beautiful, a virgin. No man had ever slept with her. She went down to the spring, filled her jar, and came up again. The servant hurried to meet her and said, please give me a little water from your jar. Drink, my lord, she said, and quickly lowered the jar to her hands and gave him a drink. After she had given him a drink, she said, I'll draw water for your camels too, until they have had enough to drink. So she quickly emptied her jar into the trough, ran back to the well to draw more water, and drew enough for all his camels. Without saying a word, the man watched her closely to learn whether or not the Lord had made his journey successful. When the camels had finished drinking, the man took out a gold nose ring weighing a beka and 2 gold bracelets weighing 10 shekels. That's 22, guys? Okay, yeah. Che tudela che dui bruslet si pelvas, a sacco bruslet to kerela sexual ibish gramuri, no? Amol cadet mende? Penel 10 shekels. Codola sexual ibish gramuri. Amen. Ane sacco brusleto, per la cova sociacio stingo, sa sec brusleto che kerela stes sexual ibish gramuri. 120 grams. A tudela che diadem pochero. A diadem. Amen. Alleluia. A shunela kana e vision ale devleski a sarodel astarel la bramosa peschi visiona te perel. Tradas odel pesca o Abraham pesca sluga o Eliasa. O Eliasa sig pilda po svinto ducho. O Abraham sig pilda po del. O Isaac sig pilda po Jesus. A picture of Jesus. A Rebecca sig pilda pe Hungary. Okay?
a că naraslo cotea în Mesopotamia, în Ua Caldea, ca Beșelas, ca Trailas, o Abraham, dan da Canaan, ji cote si 800 kilometri. Sai pinas efta 800 maili. Lungo drum geles. Au Eliaza le pesa 10 cameli. 10 camels. Ai tuda pelende podarki. Kodala terniakas arakela te delle lake. Kai tolala o delle scandodrom. Numai tuda peschivari sandogindo pendas. Sarmete prijarav. Convoisi. Aha. Kodaka e mangela te del mapai te pagel moritrush. Ai că pagela e truș, catarle 10 cameli, jenav che voi si lo sardi catarodel. A cana certo che gindo che Eliasa sig pilda po Sfinto Duho. Eliezer is a picture of the Holy Spirit. Ai Rebecca sig Hungary. Voi jalca chaink. Ai lel paia ne pesco coro. Codosilaco coro. Codosilaco traio. Ai șorel anda pescovas te pagele truș le Sfintone Duhovski. Te pagele truș cataro Eliaza. Numai o Sfinto Duho n-ai că dosta. O Eliaza n-ai că dosta. Penel trubul te pagele truș. Vi catarle cameli. A cana pagela e truș catarle cameli, atunci jenav că voi si. O Eliaza pelec puhari. Dui, numai camela, peleftava de șortova de litri. Ai si deșandalende. Când ora si iftașe la 800 litri. Nu penas că ci de ale iftașe la 800 litri. Penas că de ale 300 litri, 200 litri. Numai te pirel palpalangle, te pagel linghi truș. Țicavel că voi alardas na numai te acceptuiro Eliaza, că e o Sfinto Duho, numai te acceptuiro vile cameli. Eliaza că n-a diclas că voi chirdească do, să vă tudea pe scandogindo, tudea pe la că vas dui brusleții sum la cunei. Adică că n-a ce interesant. Ando duito cronic, sai ginesa de vorba de Devleski, capitolul 5, versul 12, jando de șuștar. 5:12. Că mă blochez de jaftumen să cașeta la ren. Savi cangărit tu san. 5:12 to 14. All the Levites who were musicians, Asaph, Heman, Jeduthun, and their sons and relatives, stood on the east side of the altar, dressed in fine linen and playing cymbals, harps, and lyres. They were accompanied by 120 priests sounding trumpets. The trumpeters and musicians joined in unison to give praise and thanks to the Lord. Accompanied by trumpets, cymbals, and other instruments, the singers raised their voices in praise to the Lord and sang, "He is good. His love endures forever." Then the temple of the Lord was filled with the cloud, and the priests could not perform their service because of the cloud, for the glory of the Lord filled the temple of God. Hallelujah. Hallelujah. Ceneți ce vreme si cadea? O Salomon, camel te putrel, o templu, că de-ales gatai. Ai camel te sfințolle să te avele prezenț le devleski, că ghedo sardas o cher, o templu le devlesco. Temple of God. Ai cide pe xelai biș gene, xelai biș rașa, că ai bașavenas, că ai gilabenas, că ai denas gloria. Ai lenghi gili, s-ar te gilabel iec geno. Că de kergile bune xelai biș, iec kergile. Ai vide prezenț le devleski, gloria le devleski. Ai lecșele biș rașa, so camena canate chiren, te den andrane presence le devleski, au del cimechelle. So sigate.
e presence le devleski vulel, ai von ci birinte den Andrei ne presence le devleski. Ci birinte den Andrei and the glory, ca si Holy Spirit. Ci birinte den Andrei and o duho le devlesko, and the zor le devleski, o sfinto duho ci mechelle. Penaftu che sosta. Voi si e pervo cangeri, o pervo lanzo, che vas da odel de par judevori, de par Israel, che dale o zakono. Von kerenas buci, ani presence, che sa sunto, numa von ci birinas te den Andrei, ando sunto. Von kerenas buci, ano tabernacle, che sa si presence le devleski, numa andelende, nase presence le devleski. Che nase vrama, te kergiolo manush, sanctification. Sostarna, co bezech, le manushesco saspeleste. E so godisi o bezech, o Holy Spirit nashtiavel, o born again nashtiavel, e presence le devleski nashtiavel. Nashtiavel e presenza le devleski, ai nashti kergios tu, eg manushka si sanctification. Sostar o Sfântul Duhul le rașanci muclale Andrei, co bezech saspelingo traio. Von kerenas buci, potano mai sunto. Kerenas buci andel bucia, ca sas macle ando vuloi, ca o Moses maclale, ca o Aaron maclale, ano tabernacle. Numa von corcoro, nas sunto. Ando Hezekiel stavar de star, Ezekiel 44. de Shushova, de Shunia, ce trebuie de Gines? Sai Gines tu că crei, că jal blunga, Shuna cana. Cana janas le rasha, te servin, tonas pepende, e plachta, e parni, andai lina. Lina, penen vitu mei, Linen. cana servinas le devles, tonas pepende, ai janas andrano tabernacle, ai servinas le devles. Cote Eric e sunto, că sa se prezența le devleski. Numai că na anclena sa vria dine gatai, sa smus ai teleni lina papende tele, ai te muken, codai lina ande cangări. Ano tabernacle, ai te nalen la pensa. Nas voia. Ai că na anclena sa vri, anda tabernacle, sa zvon manuș, sa saco. Ce mai dici las difference? Janas capinge jubla, janas capinge chavore, capinge familia. A canavelas nengo time lengi vrama, que sas von todine, pale de jana no tabernacle, sas musai, teren pale, elina, ai te ton la pale pepende, ai te servin. Ai sogo di nas pelende, elina, cibirinas te servin. Sosta, que sanctification sas avral, ai nas andral. Ferdi avral, ai nas andral. E vision le devleski si ye kangeri, da le shofshelai de shutrin zakonuri. Trin shelai shovar de shtai panch sotena keren. Ai dui shelai shtavar de shtauchto so musai de keren. Sostar, shunakana sostar. Obershile strin shelai shovar de shtai panch jes. Ai saco jes, trubul te desto gindo, te servis ce devles. Au stato le manușescu, așa un mișto, dui shela ai stava de stauchto, coca la siles. O stato. Trin shela ai shova de stepanj jes andoberj, trubul te servis, ci resta tosa le devles, jes ando jes, ca se andeleste, dui shela ai stava de stauchto, coca la. Cadea o del credea le manușes. Ai cadea la dui zumi, si șov shela ai de șutrin. Zaconuri, so trubul te keres, ai sonai tu că voia te keres. Numai manuș, zumavelas te kerel, ai ceancliste alesche. Kerelas bucian de santificaționa, numai vo corcoro, nas,
sanctification. Servilas. Ani prezența le devleski kai s'assunto. Andel materialuri kai s'assunto. Kai maclale o Moses ando vuloi andala ni presence le devleski. Ai vo corcoro nas sunto. Ai sostarna ko bezer chimukelas o Holy Spirit tavelando manush. Ainda ko do trubula so Jesus tavel. Hallelujah. Te halavela me parce que Sfinto ne rate ça. A charește cucisi tu che pri jardin conțio Jesus. A la resce cucisi tu che sanic Hungary. Te des worship. A te astares te rugisce de bles. Adorationa. Adoration. Nafă de worship. Adorationa. Worship si te penes de bles che so credat ok. Te penes thank you. Adoración así te penes sopri jardin con vosi tuque. Halleluja. Akadosi kaver fialo. Prosperity si so del credatuque. Numa ectraio and the sanctification si so san de paleste. Les juifs de vori, o lo sardo, narodul devlescu nas, kad o se jek brusleto, ek šelaj bi ženeči depe, zmati dente den Andrej, a ne presence le devleski, a o delči mu klas, ke inke nase vreme. Halleluja. Diga kana jalma engle, e visiona le devleski, pe kad ya prouve la lumière sa. De cataro Abraham astardeo del, peschi visiona te zicavella, sosilesco gindo pe mai angle. Janes le deș cameli, tu che si fredi deș cameli, numai le devlesche sig plano. Plan. Savo plano. A cana penaft că buci bari așun. La cangera si la deș podarchi, 10 gifts. cataro sfinto duho. Numai că n-au Gregory Penel, pastor Ignasi Penele Bibla. Cadea? Ok? Așa să visi deșto. Roman, șov, biștetrin. Romans 6:23. Ginafta, ramosafta. Șunțo Penel. For the wages of sin is death, but the gift of God is eternal life in Christ Jesus our Lord. Haleluja. Že ne sa visi dešto podarka? O traju eternity unto Jesus. Ako da si prvo podarka. Haleluja. Ako da si prvo podarka neću traju. A pa la kada prvo podarka te primi sardalni Hristos, sarcio skepitori, atunci le podarkele duhovske kaskele dine, la kangerake. N-ai dine la lumiake. N-ai dinele manușenghe ca ci pacian. N-ai dinele manușenghe ca n-ai de sanctification. La kangerake. Haleluja. Amen. Ai dav duma că n-a paduito brasleto, paduito lanțo, că s-a sta pavas. Vian de este să săcșele biș gramuri. Ai putea menge acto, capitolul 2. Acts chapter 2. Verso iec, Jean doștar. Sabore Jean ascado, numai ginles. Verse 1 through 4, Acts chapter 2. When the day of Pentecost came, they were all together in one place. Suddenly a sound like the blowing of a violent wind came from heaven and filled the whole house where they were sitting. They saw what seemed to be tongues of fire Hallelujah. that separated and came to rest on each of them. And all of them were filled with the Holy Spirit and began to speak in other tongues as the Spirit enabled them. Šuna kana. Salgina Giano Starto. Šuna kana. Cate. Von ciro dente den andrano duhole de vlesco. Na. Ce ne susi cate o o Sfântul Duhu ca melte de la îndelende.
Așunes? Von cicamente denando Sfinto Duho, vo o Sfinto Duho camelte delandelende. Halleluja. Di caso paruimos. Janestu que penche la genesas le Jesus sosa. Când abișlo ștabar de gespica de apuv. Penche la genesas lesa. Ai penche la ceașile lesa. Vortau numero xele bișașiles. Sostar. Te pergio le visiona. Le devleski kai țicadea ca Abraham. Si e cangări, kai si la zacono. Numai voi si ferdi bușalin. Pe cei cangări, kai trobultavel. E cangările duhovski. E cangări ca trăirea în sanctification. E cangări parodii. Consica de la excelei bijene. Kai uratle Cristosco, puțin de andalende. Che primi sardele Christos, sarpengo scepitori, che halada, lengo gindo, lengo ilo, lengo traio. Au Jesus penda, namekeno Jerusalem, so de ci pergiona and the Holy Spirit. So se important si t'aves born again. Che cadoso plano le devlesco, t'aves born again, and the ducho le devlesco, t'ave le presence le devleschi, and il ciotraio, te cherzo le cangeri duchoski, e cangeri parodi, e cangeri zurali, e cangeri kai trail, and thy gloria, and thy presence le devleschi. Hallelujah. Așa mișto că n-au Jesus mulea pătrușul, șingile o firango. Și anențu se o firango, na? Șingiles. Te das andrane presence le devleski. No. O firango shingilo o delta ancle la vranda e soba ca garadeles le manush. Le manush kerdineles ke exoba anda bach anda cash anda sumlakai anda rup ai panadeles ai todinec baron firango ai andresas o tabernacle. Elada, le crisa, e presence le devleski, ai vosas garadokai, ando cash, ando shil. Ando zido, ando bach, au del penda dosta. Galata star penel, can ai vrame pergili. Tradau del pesche chaves, de racagiol, de preg juvli, ai todales de la uzacono. Can ai vrame pergili. Code vrame pergili tu ca ai mange. Savi vrame. Tanclelo de la vri, ai te l'eltan ane cioilo, ane ciotraio. Halleluja. Halleluja. Gin duito Petrus jek star. 2 Peter chapter 1 verse 4. Shun swaramol gote. Through these he has given us his very great and precious promises, so that through them you may participate in the divine nature, having escaped the corruption in the world caused by evil desires. So penel que hasardas o manush e prezenția lui Devleski, in natura lui Devleski. Cadaramol? Te participis andelat. Che in natura lui Devleski hasardal o Adam. Ce penel cadou? Tu mende? Pastor, 2 Peter peniantu? Duito Petru? Ja, duito Petru sec star. Dic ginaft que saramol amende. Okay. Duito Petru sina? Yeah. Penel, tavas pale vortacea. Gadia. Tavas pale vortacea ca natura le devleski ca hasardala o manush. To participate in the divine nature. Cadaramol, na? Ok? Amari natura nas bezechali. Amari natura nas peradi. Amari natura sas cereski, devlukani. O Adam sas ando traio sunto, and the sanctification sas. Au bezer, creda tanclel andamende in natura, Nature. le devleski.
A hasarda mi natura le devleski de pa bezer. A o Jesus a vilo tanela me pare an di natura le devleski. So pendau Jesus ca juvli, ca Samariterin, ca Chain, ca Jacob, ano Jan Star, penel odel si ducho. Ecco, dola che camente rugin les, trobun vivo anta ven ducho. Ai trobun anta ven cece. Consi che crea l'andamento di cece. Concredas andamento di cece. O Jesus, o Cristo, o Shable de Vlesco. Ai vo penel, ando Jan Schof, Schober de Stetrin, mure vorbi, si ducho, e andelende si traio. Amen. So pendaca Nicodemus, rode so traio che shora ci mai getol, den avessa born again, ci di chessa, e on perezia le devleschi. Halleluja. E visiona le devleschi so si. E visiona le devleschi si cangeri, che trail vo, mascara la mende. Na, i dosta. Che cade trail la svene per vo cangeri, mascara lende. Jesse, an di nuvura, In the cloud, ayarat, an di yak. Trailas, mascara lende. E visiona le devleschi si, che vo cica melte trail an de codo solevas le manuscenga chardé, o templo. Vo camelte trail an de codo solesche vas a chardé. amen. Ai a chardé la damos, ai pudan de leste o Holy Spirit, pudan de leste o ducho le traiosco. And codo troma la Gesù del te penel, au Paulus, cicadas, amenge la cangerake, ci janen tu me, che tu messa no templo, le swintone du Josco. Ai o ducho le devlesco, traila ne tu mente. Amen. Ci mai sama me amare, a me le devlesche sam. E visiona le devleschi, o plano le devlesco si, t'ave le cangeri, na kai bescello del fredi mascarallende, numa kai bescello del andelende. Amen. Halleluja. Ja ne so kerel andatute da vezi tu sanctification. Tu penes orat le Christosco, na. Orat le Christosco feli cio bezechalades, ci dosh pucindas. Vo odel andetute kergiol, tavel ciotaio sunto. O sfinto ducho ande ciotaio, kerel andatute taves sunto. Ande presenza, ande gloria, le devleschi. Potrușulo Jesus, pucindat și doș, le scorat ciorgilo, ai gelo le scorat catrono le dadesco, ai odelo dat ci mai di chel ci doș ai ciobezer, numai di chel orat pesche șavesco, che le scorat, si că ai pucindas, ci ridoș, ai ci robezer. Ai acana odelo dat, că ai ci mai di chel ciobezer, ja ne so credas odelo dat, tradatu che pesco Holy Spirit. Chiar tu born again, rakagilan de neves, ai tu să ne nimic creatura, manai puri natura, manai o puro traio, manai o bezer, manai lumia, manai o Babylon ane tute trail, e presence de devleski, e gloria de devleski, tu san holy, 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 santu, hallelujah. Cai lodel. Ce di casles? Cai lodel. Jimmy, ce di casles? Numai te trai sau taio, ando Jesus, ti cable să ne tute. Ai mei astaraf, te paceava ne ciodel. Astaraf te dav changang la ciodel. Astaraf te lovudiv ce devles. Astaraf te lama pa la ciodel. Astaraf te acceptuiv ce devles. Astaraf te rugiv ce devles. Astarav te dam rotraio ce devleske. Astarav te lav ce devles ar murogazda. Che vime camav so santu. Halleluja. Le devlesci dices. Numai voi janesca e trail. Ande tut, ande mande. Vo mișchil pe mașcara la mende. Ci rotraio. Si o cher le devlesco. Halleluja. Ano Gian de Shushtar. Biște trin prin el cadea,
Con camelma, ancrel muri vorba. Ai murodat, si te volilles, si te camelles. Ai mea murodat, si te crasa maroquer, andelescoilo. Halleluja. Halleluja. Și cam abute la mari vremea că tu mai englete já no texto. Pa Elisia. Pa Elisia. Eliezer, Că siamo in pilda po Sfântul Duho. picture of the Holy Spirit. Voi e Rebecca e Cangării ce acceptuil ferdele Sfântone Duhos. Voi acceptui la cana vide podarchile Sfântone Duhoschi. Le cameli. Delle tepel. Pagel lingitruș. Genes ce baribucisi te pagestui truș le Sfântone Duhoschi. Genes co Sfântul Duho lo trușalo palacio rugimos. Palacio lo vodimos. Na numai palacio worship. Numai vi palaci adoraționa. Che adoraționa si kai penestule devleske so vo camelta șunel con vosi tu canicio traio. Vo ci camel ferdita șunel so credeasan de ciotraio. Che vo sodel. Vo da știlța. Vo mai bud camelta șunel sartu penes con vosi ande ciotraio. Ecco adesso adoraziona. Vedi prin adorazione, no? Adoration. Adoration. Hallelujah. Ecco adesso illumia le duchoschi. E adorazione si illumia le duchoschi. A me che sam manuș duchos, che sam born again, am arotraio trubulta velectraio duchosco. Ai te diciol o pirimos le Sfântone Duhosco andamende. Oni manuș ferdi kergilan de lingotraio born again. Ai ci mai practizuin te piravello Sfânto Duho, ai te rodenotraio ande santificaziona. Bud manuș nel cangera, ai vena nel cangera, vigilaben, viden pengelove, viden pengideș pe șel, fama pașele cataro pastoro. Numai n-ai lectraio, că lu pirado cataro Sfânto Duho. Trebuie de acceptuista, te las vicodola inia podarchi, che lenza che rasbuci ande cangeri. Pasaco iec pal pea, pal pral, pal terne, pal pure, camelo Sfânto Duho, te cherel tu sabuci, ai te diciol vo, cana cherel tu sabuci andocher le devlesco. And I ek presence, and I cover presence. And I ek zor, and I cover zor. And I ek glory, and I cover glory. Cana mucas, o Sfânto Duho, te piravela marotraio. Hallelujah. Amen. Voi primi sardas le cameli dalle tepen, paglale ngitruș. N-află de Sfântone Duhoschi. Paglaleschi, vile ngitruș. Dalle tepen. La ne pescocher, ai dalle suluma. Vite me penit suluma? Yes. Sochan le cameli, e char, le suluma. Strong. Pravardale, sostar, șuna cana mișto, sostar. Che vonsi, ca i-andine le podarchi, la Rebecache. Von pirade pe pengezea le podarchi, efta ochto shela maidi, dui trincion drom, jica Rebecca. Voi ci janel, che codoso si pel cameli si laco. Numai voi delle tehal, delle tepel, pravarelle, au planul de vlescosi. Oni va rame ci janas, che le podarchi, che andala menge, o Jesus, che andala mengo Sfânto Duho, si pa maro ajutimos, si pa maro sfințemos, si ta vas a mezu alean de lende, tan kerjubas, atija sangle, te marasame, o la marimos, le pachamasco, atarasas, jandogor. Mașcaral, si lumia, jane sabușole lumia, Laban, la copral.
So andan, Eliezer. Kakala podarki. O mișto na istuke, lasă-le mange. Ai penelo Eliezer vidi vremea. Te lave Rebecca. Te ingram la ca Abraham. Ca cioniamo. Ca ci familia. No. Ce mucavla. Ai cadus si on y va par marodrom. Et lui mi ancre la me. Le bucea la lumia che ci muche la me. Te traiso traio and the Holy Spirit. Ciore la mendach. So andam in go Sfinto Duho. Le podarchi che andam in go Sfinto Duho. E lui mi ha ciore la mendach. Ce ne sabușole lui mi a Babylon. Ane cado capitolo si o Laban e lui mi a. So Eliezer Avilan, ai gândit că canada aftu me murapia. So sta me te dau tu canada murapia. Te dau a me murapia tu che con mai jalmange palaupai. Con mai grigil muroker. Con mai servil mandoker. Con mai chiravel mangandoker. Con mai jala inchala bordal canatada vala. Ma n-ai con servil ma. Aha, o Laban e lui mi-a vo querel buci pe ci morci. Ciorel cio sfințemos. Ciorel cio blessing. Ciorel ce love. Ca de lodel anecevas. Ciorel cio gindo. Ciorel cio sastimos. Ai ancrel tu. Ai pandel tu. Che vo janel o dușmano. Ca na mekel tu. Ai traisec traio. And the Holy Spirit. Traisec traio. And the sfințemos. Can atraisec traio ando del, can atraisec traio ande gloria le devleski, can atraisec traio ande sanctification, jane le lumia che hasardat andavas. Jane lo bezer che hasardat andavas. Ai manai conquerel leske buci. Na, e Rebecca catashel. Au dușmano cada querel buci, ci mukel la cangerate barol. Ci mukel la canghera, tavel piradi, catarodu hole devlesco. Ci dice lo Jesus, ci dice l'esco presence, dice il ferdig religiona, dice le cangheri, dice le tradiziona, dice le gidi, dice il love, dice il materiale, dice il bar, numai ci dice e presence le devleschi. Trubul de tergior, in Jesus' name, in Jesus' name. Au Eliezer o Sfinto Duho, jalca Laban. Ai peneleschi. Laban, muropchal. Muramigo. Digme dem tu materialo, dem tu love, dem tu mangina. Ce me cavla? Ok, Laban. Așa so căras Laban. Pușas la cangera. Pușas la Rebecca. Rebecca, cam esta ves manța? Pușe la Jesus Sfinto Duho. Cam este aves manța, cam este piravav ce traio, cam este ingerav tu ca Jesus. Aves manța, Rebecca. Jene so credase Rebecca, pindească dea dosta cinui sardam am ropral, dosta cinui sardam au bezer, dosta cinui sardam ai lumia, dosta cinui sardam muropral, muro amigo, murodat, Muroniamo, dosta cinui sardinema le love, dosta cinui sardinema au casino, e droga, le draba, o drabarimos, dosta cinui sardama, o hochaimos, dosta credanda man de sclavo, o bezer, cam aftan clavavri, anda cher, le bezerhesco, cam aftan clavavri, anda muri natura, i puri, cam afte lama palatute, Holy Spirit, cam afte la chovas, ai cam afte lama palatute. Au la bandilailo. Hasardemla. An Christian da muroker. An Christian da murevas. La pesche decision Rebecca. E cangere tu del pesche decision. O manush la cangeraco che si born again. Tu del pesche decision. Vai trahis la lumiasa. Vai trahis le devlesa. Vai trahis an sanctification. Vai trăi ne ciotrai, ne cinatura e melali. Ce ne scrivi o bezersig lumia duchoski. Numai codea lumia le duchoski si, că pandel tu, că nasfarel tu, că necejil tu,
Că-i duc caveltul. Că ciorel ce șavești ce așa, ce borat, ce jamutrești, ce nepoțeni, ce ajuvlea, ce murșesc, că în el necaz obriga, că în el duca, aia în el asvape ce-o traio. Vi voi si lumea duhovski, numai nasul, că-i pandel to. Ai merge să caravtan de lumea le duhovski, că boșol Jesus, and the Holy Spirit, and the del. Tu că ai mangăse și nado, Tavelame pacea, raduimos, sastimos, blessing, prosperity, că ai velam da vasle de blesco. Sastimos, na marianima, na maroducho, gindo parudo, te n-am mai avel depresiona, te n-am avel dar, te n-am avel cino, ne caso, panglimos, in Jesus' name, vavilo, te rodel, ai te skepil, sosi hasardo, sosi panglo, sosi ducado, sosi naswalo, vavilo, te swinsol ciotraio, ai te paruvel ciotraio, ferditu, te camesa, ai te penesa, dosta loban, panglanma. In Jesus' name, me come after la mapa la Holy Spirit. Hallelujah. Hallelujah. Adică interesant, că catecigetol, și un gel mai englei. Iec camela si o gift, catarotraio ca șora ci mai getol cai, ando Jesus. Iec camela. Genesus tarlas, o elai Eliza codoladeș cameli, codo Elize sustraladeș cameli, așa pastor. Pe linia si la che gift, la che podarche. Aiec si la che sostar. De cataro Mesopotamien, eftașe la maili, te n-a mai pirele cangări pe pesche pungre. Numai te pirel pe podarca, le schepimasche. Te pirel pe podarca, le schepimasche. Iec camela, si tu ca-i manghe, te n-a mai trais în da marizor, numai te trais în da leschizor. Te n-a mai trais în da mari putiara, numai te trais în da leschi putiara. Așa nes tu dai man, să merg lungo drom. Lungo drom. Ai codo lungo drom, ci camel, odel. Te chereses tu în da cirizor. Na. Codo lungo drom, piravelto lesco gift, leschi podarca, sabi podarca, leschi pimaschi. Ce trebuie de trais tu în da cirizor. Ai și un mișto, cangerio. Ages odel da duma ca cioilo, ca ciotraio, ca ci situaționa. Te san ages ca te, ai tașunes ca dea predic, si codel cam la tu tașunes la nacaver. Tu tașunes la, codel cam la tu sa de del duma. Așun so penaftu că. Oliaza, jalas lasa, pe cododrom. Ai voi jalas lesa. Voi ci janelodrom ca si o Isaac. Voi ci janelodrom e cangeri ca si o Jesus. Numai janesc con ingerella o Eliasa o Sfântul Duho. Ai voi janel o Sfântul Duho ca te banjarel, plai opre, plai tele, na chelopai, pal bach, pal chansuri. Ai voi ingerella. Numai interesant o si așun. Voi ancrel lescovas. Voi ancrel lacovas. Ai voi întreg o vreme să beșel pașaleste ci daral. Că voi janelodrom, ca elo o Isaac. Ai penele Biblia să ai gines de dural, de că voi Rebecca, le Isaacos, ca e haing, ca e bușol, e haing, ca e del traio. Ca de bușol cu de haing, să ai gines. Ai de dural de că Rebecca, ai pușel, ca te Eliaza. Ca si o Sfântul Duho, Eliaza conții cu comanuș, pașa-i haing. Așunțo cam afte penafte că cangerio. Tu prijares conții o Iisus. Genesos star că pe ciodrom, puril tu cu Sfântul Duho, sarmezol o Jesus. Puril tu cu Sfântul Duho, ce buciolo, ce șucarlo, ce acasiles, sarlo kerdo, sarlo așardo, vo puril tu că ce zor si donde este, ce putere si tu donde este, ai duce si prijardo o Jesus. De dual di che sai penes, vosi, io vosi cangerio.
ai cangericitul de daral, ca întregul vremea pe ce drom, întregul vremea cu dolefta și la maidi, dui trincion drom, puri s-ar dea o Sfântul Duhu la cangerache, s-armează-l, o Jesus, che cangeri pe momentul când a declarat e Rebecca, pendea vosi. Halleluja. Cam este Janes s-armează-l, ciorai, cio schepitori, ci cam afte penaftu che fredi, che asciundan paleste, che va recondà duma paleste, che mulanda tu, te dea pe scotraiu, na, o Sfântul Duhu pecadolo, te puril tu che, con vosi, so vosi, sar vosi, cai lo ne ciotraio, sos chi zorsi ane ciotraio de paleste, sos chi putiara si ane ciotraio de paleste, ai perdo o Sfântul Duhu, sai puril tu che cado. Amen. Ai va jucrel pe tu te cai haing o traio. Ce ne sorprendeu Jesus că ai juvli, ando giansta mai vesa, trușali. Ai cado pais de chirel ane ciroilo, e haing, că ai șora ci mai tergiol, de șorgiol o pai le traiosco, de șorgiol o pai le traiosco. Halleluja. Avem de astăzi că aplauz, de astăzi să-l lăudimos, au barimos. Halleluja. So cam este chirece traiosa. Andagor, ce n-avte bisterdan, numai ce paceau că bisterdan, ci vremea la de fial scurt în delia cale de vlesche. Hansi vremea si tu, casche cam este traisla, la lumiache, le bezehesche, t'aves panglo calaban, te servis te sles, te visi sluga le bezecheski, te cinuil tu, na, avili vremea, te parudol ciotraio, avili vremea, te parudol ci direcționa, avili vremea, te parudol ciogindo, avili vremea, te parudol ciorugimos, avili vremea, te parudol ciorugimos în digili, te kergiolec adoraționa în de ciotraio. Ai pecado, trubul de Janes, consio Jesus, ai fer do Sfântul Duhu, să ai penel tu che. Amen. Ave nu știa sopre, ai lepral, gilabanec gili ande adoraționa. Halleluja. Amen. N-ai buci lochezul ales, numai codea buci te desgloria le devles consio del anamarotraio. Amen. Sig momentul că rezi worship, ai sig momentul că ai des adoraționa, că ai putres oraio te vuleli prezenția e gloria le devleschi telei. Amen. N-ai sarab le devleschi că ai vilana gescate. Janav că tu mesan le rom l'America che gojaverom. Ceaces, bare gojaverom san. Ai te sunt soltu model. La și compania san, șucar compania, Bartali compania san, adică capetul men de ceaces, șucar manușan, o del de sfânt soltul mei. Cam aviecte penaftuke, tu ca san gojaver, n-am o muc tan crelto laban. Cinuil tu ferdi. Cenes, danda codo ges, că malagi la o Sfântul Duhu, mi de Rebecca, că malagi o Eleazia, mi de Rebecca, e Rebecca ci mai gilica haink. Ci mai pirada coro pel dume. Ci mai cinui sarda la gezea ci mai ducanasla. Ci mai gili ca haing del pai. E ne socherelasi e Rebecca sare grai beșelas pe camela ai gili ca pescoterno. Ci mai cherelas buci. Halleluja. Ai vitu ai mei. A me că sam gojaver. Trubul de penas Laban, ci beșaftusa. Avili muri vremea, te paruggiul morotraio. Avili muri vremea, te paruggiul morogindo. Avili muri vremea, te paruggiul moroșefto. Avili muri vremea, te paruggiul morocher. Avili muri vremea, te paruva morocaractero. Avili muri vremea, te diciolo Jesus, an demande. Cima camaf te diciolo in natura, ca bușol Laban, ca bușol Babilon,
Kabushol bezer, kabushol tunyariko, kabushol nekazo, kabushol aswa, kabushol depression anaa, in Jesus' name. Adjes, ci m'a kamafte kirabuchi la lumiake, nu m'a kamafte servi more devles. Voti dicho la demande. Amen. Halleluja, Pastor. Halleluja. Delte sunt soltu. Halleluja. Halleluja. God bless you. Alléluia. Odelsi baro. Odelsi baro. Odelsi la chaux. Tu mets l'éternel. Tu mets l'éternel. Tout le monde de baron ando ker le devlesco. Tu mets san le ketani. Je ne savais ketani. Kasas kayozwa. En evig generation. Le pure moulé en de pusta. Man iconic. Odel kreda nevo panglimos. Stabar de schmiternesas. Kao yozwa kreda semno pelende. A kreda panglimos. Sostar dalle sabbia e vorbandovas ai gele po Jericho au Jericho pele le ziduri ai dao delle dushmanon andelengovas ai peradine satele in Jesus name aven la scadoforo le Christosche aven la si compagna e romani le Christosche aven si cavasca dalla compagnache camarodel trail camarodello jubindo ai a messa mi cangeri e sunto e cangeri e ciaci e cangeri che dicono Jesus andelate alleluia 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 panavcia kamansa che ne sa canassi vrama te camessa de shanga ai te peravesto angla del tele shukar poniava si tu me hiri sho poniava sai den shanga pelate Amen, dinai că se vișuca poniava. Nu mă beșas bud vreme pe changa, a das gloria mare devles. Vile pure, ton pe bengomuia lovudin le devles. Cam afte penaftu că n-ai mai șucar să te trăis le devlesche. N-ai mai șucar să te dici olodela nicio traio. N-ai mai șucar să te desglori le devles. Halleluja. Cam ava geste rugiftu că prala peio. Cam ava geste rugiftu că penaftu că sostar. Ashun sostar. Te lesa jesi decision. Te penes me cabo ker kataro laban. Chi me kamavo laban ilumia te ngerel maka khaying ai te chinuil murotrayo ai te du kabel murotrayo ai te nel parimos pe muredume dostanda ilumia parimos pe muredume akanaka mav te traio de glory le devleski tavel ma swinsemos tavel ma traio ani benedictiona te traivek traio andelesco ducho te traivek traio kai si holy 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 ando dello sunto ando dello chacho tavel blessing pe murotrayo te dicho le podach le duchoske ande murotrayo che mangenai dosta che sin born again me come out te traiv and the moro born again come out te traiv and the podach che le duchoske come out te traiv and the santificazione te dichol e vediara le devleski andamende alleluia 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 iria baragada sembere che desce ieri baragada sombere che deshoria iria baragada sembere che desceria indagada sembere che desse ioria da sembere che dessoria idia da sende che desce ieri da sombere che desso